Hi guys, for today's video, may nag-request pala sa atin na supporter na si JC Castillo. Boss Gilbert, gawin mong course City Grill. Sige Lods, gagawin natin agad yan. Isa ka nga palang kupal. Kupal ka ba? At dito guys, naghanap na ako sa recruitment lobby. At nakita ko tong forma na to guys, so isa na lang yung kulang. Random. やめてください Grabe, jungle pa si Idol. Okay lang yan, feel kami. Gildark yun. Sino yung in-invite mo dyan, Ethan? S5. Tapos na ako dyan. Gago. Nagtigril. Ano yan? Gagi tol. New meta. Throw Ako na yan, baliw. Tanga, ako na kaya mag-jungle. Ikaw mag-jungle gay, ikaw mag-jungle pre. Pre. Sige, bahala ako. Tiwala na lang sa tanga. Wag pre, baliw, mag-jungle ka. Gago, hindi abot. Hindi abot. Ano ba yan? Karoon ng random, jungle tigrin pre. Kulang ka ba sa pansin? Puki ng ina mo ka? Jungle tigrin. Random. Tang ina mo, Gilbert. Copycat ka na nga lang, bobo ka pa. Pala to eh. Ako certified motherfucker. Fuck talking deep. What trash talk, baka mahal lang. Joke lang. 5 Wala sa laro seconds si till Tanga. the enemy reaches the battlefield. Ayun na, sige. Smash them. Sige. All troops Ay na, deployed. mabal. Tang ina mo, corny. Oh man, tang ina, bading ka ba? Ben, gold ka, baliw. Ay, gago nga. Oh. Nag-breaker ang pusa. Nalimutan ko, sorry. Throw na lang to. Wag. Ano gagawin sa kanya? Most of lang yan. Yeah. Yun o. Patay ako, gago. Tanga ka ba? Oh, sige. Putang ina. Patay. Has been slain. Gago, may heal ako. Kaya pa natin yan. Kaya pa yan man, may heal ako. Global. Tangina mo, Bisakol. So, pre, nakuha. Palot ka pala sa season. Lubal? The fuck? Ay, dragon pala katapat, Mos. Yari tayo dyan po. Wala, patay yan sa akin mamaya, bro. The fuck you mean by global? Certified Bisakol, man. Bye na bye. Ang daw yan, pre. So, yun dito. Marksman build. Wala flicker yan. Ito. Ano mo ka? Tangina. Patay Ito. Trophy ba yan? O, ano natin? Kuryente. Ben, nandiyan si Narobi. Oo, taga dito lang mga yun. Sabihin mo kay Awe, tangina niya. Certified athlete. Pre, dragon mo. Pangin ang boring ng... Fuck you. O diba? Hoy! Inang ina mo! Aray ko. Ikaw bahala. Tangina ang bobo ng katawan ko. Is ka mamaya, bro. Bro, can you shut the fuck up? Sige natin, par. Sige natin yung wild down siya. Yan. Ah, we Ano, ginagawa mo dyan, man? Parati ka bang tanga?
Tang ina mo ba? Dog. Spelling na nga lang, tatanga-tanga ka ba? Bay na bay. Dog, ano ka, troso? Tang ina mo. Sound the horn of victory. Sakit. Fuck that shit. Ang yan ano. Our faith Tayo illuminates na content. every darkness. Bay na bay, ang sakit. Kahoy ang puta. Tang ina mo, Gilbert. Wannabe ang puta. Kasama si Gilbert. Serious mode. Serious mode kung ina mo. Anong kaasiman yan, ha? Hoy bro, wag ka na nga na magsalita. Nakakabwisit yung spelling mo eh. Ina mo eh. I Gagi ka, par. stand for the Empire. Inang spelling. Ay! Ally has been Uy, nice one. slain. Your team Rego, rego, destroyed rego. a turret. We are the shield of the people. Buhat Huwag mo na spelling mo, gago. Stupid ass motherfucker. Tingin po lang sa... Metang ina mo. To protect our homeland is a knight's duty. So, Lord. Bahala ka dyan, mag-lord ka mag-isa mo. What man? Yeah, I'm not kita pre. So, why gong? O di ba? Bo. Oy, tingin pre. Gagi, wala kasama. Sorry. Beneath the lining of glory, bloodstains. Gago po Your yung turret is story under attack. natin ah. Nakuha ba, Lord? Nakuha na ko Nakuha na. na naman, bobo kasi ito eh. Huwag niyo nakasayang. May ano pa yan, may ulti ba? Meron pa ulit yung Tiki Par. Ayan o. Yung siya ni Gilbert, wala na. Aray ko, yung ina mo. Yun o, kasuyo. Swerte ka lang ayos ka. Abot Eh, mo. Buhay ka. Wala si... Huli. Kaya. Tingin na mo, ano. Huwag isayangin trip, pre. Huli. Ay, tipang ina mo. Yun lang gago. Gago. Get up. Tower lock, pre. Tower lock. Gago. Yung ina nyo, ako na naman pinatira nyo. Gago, enjable. Hindi. Teka lang. Tang ina. Sabi na Cut nyo. mo ha, cut mo. To protect our homeland Ay, is a gago. knight's duty. Report yan, report. Report, Gilbert. Report Ang ina mo, Gilbert. Nice din na ako, tol. Tang ina, feeling ko kinakain mo yung pek-pek ng nanay mo, kaya bobo ko. Tangina sa lahat ng laro natin may tanto. Yung sa kanina. Inang ina nentong puta. Di ka makakalaro. Di ka na makakalaro, tol. Tower na lang eh. Yung ina mo ka, bobo ka. Ayoko na pre, nice hit. Talo! Sorry.